Topik konversasyon ozordi, parey mon ti'n dir pli boner, nou pou koz en pti pe lo sitiasyon lanplwa dan Sesel, e apre nou pou abord sa size GOP. E zisteman, se Msye PS Jules Baker ki zwenn mwan, ki PS kot Minister Lanplwa, ki pou ed mwan pou zer sa sitiasyon ki nou pe koz lo la, la bomaten. Alor, Sesel, fer ou konfortab pou topik konversasyon. PS, bonzour, konman ou sa va? Bonzour, byen, mersi, Carol. Anform? Byen anform, byen anform pour lendi bomaten. Kontan letan zot dir ou anform dan bomaten. Wi. Donk nou, pour dir lendi bomaten, konman lendi i fer tou dimoun i anform, pare pour al travay. Sertennman sa, but this is the spirit. Of course. E parey nou ti pe koze, PS, nou pe dir sitiasyon lanplwa dan Sesel konman la, i en problenm. E i pe vin en problenm mazer ki bokou dimoun pe esey konpran, be pa tou ki arive konpran li. E zisteman, ou rezon akoz ou la, se ki pou abord en pti pe, pou fer dimoun konpran sitiasyon lanplwa, GOP, akoz i pe ganny fer koumsa osi. Toudabor, nou konmans avek sitiasyon lanplwa menm dan Sesel, PS. OK. Mersi, Carol. Anefe, zis pour mwan met keksoz an perspektiv. Sitiasyon lanplwa dan Sesel ozordi, letan mon pe koze la, mon vwar li, i tre prometan. I tre prometan konpare avek nou ekspektasyon lannen pase. An term statistik, ki nou kapab vwar, se ke an katriyenm kar 2019, nou ti annan nou 54 000 dimoun dan sekter formel, formal employment nou apel sa. E tar lannen pase, dan katriyenm kar 2020, nou'n vwar ki in annan 51 000 dimoun, savedir i annan en rediksyon 6 poursan. E sa, malgre i annan sa, ti annan sa rediksyon, i kapab ganny eksplike. Akoz i kapab ganny eksplike, se ki, premyerman, nou ti bezwen adopte serten stratezi. Letan nou ti vwar pour dir i annan bokou ka kot GOP ti an demann, me selman travayer Seselwa ti pe ganny fer arete. An Zen 2020, gouvernman ti pran en desizyon pour revoke tou bann GOP ki bann dimoun ki deor. E nou ti vwar pour dir, menm si Seselwa pe ganny perdi zot louvraz, ti annan demann pour GOP holders retourn dan Sesel. E alor nou ti fer en desizyon pour blok tou bann GOP, e bann dimoun ki bezwen retournen lo en baz esansyel, zot ti donn zot permisyon pour retournen. Sa i enn. Dezyenmman, nou ti vwar osi ki i annan en gran nonm redundancy atraver bann GOP holders. E menm si annan ki zot GOP avek swa zot kontra pa ti ganny renouvle while they were outside. E menm sa, an term statistik, pour mwan prouve avek ou pour dir nou'n kapab contain sa sitiasyon depi lannen pase e boner sa lannen, kot demann pour GOP ti'n redwir signifikan, sorti de 13 500 e kek, ti ariv 10 000, savedir 3500 demann pour GOP ti ganny redwir. E de plis ki sa ankor, letan ou asize ou vwar sitiasyon demann pour GOP, taler mon ava eksplike letan ou ariv lo sa kestyon, nou vwar ki in stabilize, e bokou dimoun pe pran konsiderasyon pour anploy Seselwa dabor. E letan ou pe get, zeneralman, ou vwar pour dir to mank lanplwa dan Sesel in redwir sorti 4.8 poursan lannen pase pour ariv 3.3 poursan la ki mon pe koze. Sa sitiasyon i demontre ki avek louvertir lekonomi Mars sa lannen, e louvertir bann borders, nou vwar pour dir i annan bokou plis touris ki pe vini, e bokou plis touris means bokou plis demann pour travayer. E vwala kot nou annan bann nouvo lotel ki'n ouver, Mango House in ouver, Club Med in ouver, kot in kree lanplwa pour plis ki 600 plas travay, both pour Seselwa ek etranze. So, savedir, mon vwar ki sitiasyon lanplwa dan Sesel i prometan, e mon krwar i annan room pour nou kapab rezwir sa bann benefis ki nou pe gannyen ozordi. Selman toudmenm, PS, letan ou gete konmsi i annan bokou amelyorasyon, parey ou dir, selman i annan sa group dimoun ki still, pa pou dir pa ankor al dan lanplwa, plito pa oule travay. OK. Letan nou ti fer desizyon pour fer arete sa progranm URS avek SETS an Fevriye sa lannen, nou ti vwar ki Employment Department ti pran sa responsabilite pour nou demann bann dimoun pour desann vin anrezistre, vin rod en plas travay. Akoz nou, nou ti vwar pour dir vacancies i kontinyelman ogmante, e apepre le 14 Me koumsa, nou ti annan apepre 2900 vacancies dan Sesel. 2900 vacancies, savedir i montre ou ki i vreman bokou. E dimoun ki pou prouve avek ou, ou pou vwar ki letan nou vwar ki i annan en kantite vacancies, nou osi ankouraz nou bann travayer desann, ki'n perdi zot plas, desann vin anrezistre. E statistik ti montre ki ti annan zis 1475 dimoun ki ti desann pour vin anrezistre. Dan sa 2000? Dan sa, wi, wi. Konmsi letan nou, ti annan plis ki 2000, me selman akoz pa zot tou dimoun ki'n asize in esper lanplwa. I annan bann ki ti'n fini ganny zot plas travay, ki ti'n fini leve, debrouye al rod plas travay. Me letan nou ti fer call in, nou ti fer tou dimoun desann vin anrezistre, nou ti ganny nou apepre 1400. Dan sa 1400, depi Zanvye ziska le 14 Me, 491 dimoun ti'n fini ganny plas travay. E ladan i reste nou apepre 745 pour nou travay avek. Dan sa 745, i annan 165 lo Praslin ek La Digue, e apepre 580 isi Mahé pour nou travay avek. Me par kont, pour fer komanter lo sa sitiasyon Seselwa pa le travay, mon krwar mon pou met li dan en lot konteks en pe pli pozitif. Seselwa i en nasyon ki travay ekstrememan dir. Nou travay dir, i annan rannman dan mazorite nou bann Seselwa. Me malerezman, i annan en pti group ki nou bezwen dir, an verite, an tout verite, ki i annan en pti group ki les nou tonbe. I les nou tonbe. Akoz letan ou get en gouvernman atraver Employment Department, kantite zefor nou pe mete pour nou kontrol GOP. Letan ou asize ou gete, statistic wise, depi Zanvye ziska la, le 14 Me, dernyen dat statistics, nou ti ganny demann pour apepre 4700 nouvo pos, both pour renewal avek nouvo. Avek nouvo. Me sa ki nou kapab dir ou, se ki 2065 pos nou ti refize akoz ti napa merit. Akoz nou ti anvi donn loportinite Seselwa pour pran bann plas travay. E la, ou vwar ki nou partner avek sekter prive, nou dir ek sekter prive, listen, nou annan nou bann Seselwa ki annan potansyel, ki anvi travay, ki readily available pour travay, donn zot loportinite. E ki nou fer, bann lorganizasyon kot nou vwar i annan plis ki 10 vacancies, nou demann zot pour partner avek nou. Nou ki nou fer, nou prepar prodiksyon, e nou lyez ek sa anplwayer, nou dir li ou pey SBC airtime. E mon le profite la ozordi pour mon remersye SBC, akoz SBC pe travay tre pros avek nou pour pas sa bann vacancies dan prime time, kot tou Seselwa i kapab vwar, pour napa leksplikasyon ouswa leskiz akoz ki ou pa kapab leve al travay. Sa i nou bann sitiasyon akoz i annan Seselwa ki'n perdi son plas travay atraver redundancy, ki ozordi menm dan de trwa plas travay in fini garanti pour li akoz i serye e i anvi leve pour li vin travay. E mon krwar mesaz ki nou bezwen pase, se ki loportinite travay i la, e ou pou kapab konstate ou menm, Barbara, Carol, ki nou met advert lo televizyon pour dir ki ler advert travay i pase. Zis sa i montre ou how far ki nou'n arive pour nou ankouraz Seselwa pour desann. Par egzanp, sa 580 ki nou pe al travay avek la, mon pe dir ou, dakor, dan de trwa semenn, nou biro ti fermen, parey ou konnen osi nou'n ganny en pe atake avek COVID. E nou pa'n kapab desarz serten responsabilite ki nou ti annan, nou bezwen ferm the whole seksyon ki ti ansarz, ki annan pour fer avek Employment Services pour plas dimoun dan lanplwa. We had to work from home, call dimoun from dan lakour pour nou kapab refer zot avek anplwayer. Me la, keksoz in stabilize dan Employment Department, e la nou up and running. Nou'n repran, e la nou pe al konmans nou progranm reskilling sa lannen, sa mwan, e nou annan apepre 366 dimoun ki nou'n fini earmark pour al fer reskilling dan diferan sekter lekonomi, e nou ekspekte ki ofiramezir ki nou bouze, dimoun i ava vin lo progranm. Me mon mesaz se ki dimoun i bezwen pran responsabilite. Letan nou dir nou pare pour nou reskill zot, vini atenn laklas, partisipe, aprann en nouvo keksoz. PS, reste lo statistik prezan, ou pou kapab dir mwan konbyen dimoun an se moman dan Sesel ki pa dan lanplwa? Well, sa ki mon kapab dir ou la, on top of my head, ki'n anrezistre, i 745. Akoz nou'n fer anrezistre, nou bann anrezistreman. Me par kont, i annan definisyon pa dan lanplwa. Dapre to mank lanplwa dan Sesel, i ganny kalkile lo trwa fakter prensipal. Enn, se ki ou pa travay. Dezyenmman, fodre ou available pour work, ou la, ou pare pour work. Apre, fodre ou pe actively seeking employment. Si ou pe asize kot ou, louvraz i montre lo televizyon, ou pa pe rode, e i annan en lespas letan nou vwar pour dir ou pa pe rode, ou pa sipoze ganny konte dan sa poursantaz mank lanplwa akoz ou pa pe aktivman. So basically, dapre standar ILO avek MBS ki etabli sa bann standar, nou follow sa menm sa standar nou osi, pour nou kapab dir ki en dimoun i pa travay. Savedir, dan sa 745, nou konnen pour dir i annan dimoun ki la available. Par egzanp, letan ou asize ou get Praslin ek La Digue. Praslin ek La Digue, ou ti vwar pour dir nou, bonpe dimoun ti'n perdi zot plas travay. Praslin tousel ti annan apepre 246 e La Digue ti annan apepre 94. Ozordi, letan nou asize, nou'n fer nou legzersis, nou'n fer nou survey, nou vwar ki lo La Digue i annan zis 20 dimoun ki pa travay. Biznes pe pick up, dimoun pe pran loportinite. E lo Praslin, Baie Ste Anne, i 60 dimoun, e Grand Anse i 85 dimoun ki pa travay e ki nou pe travay avek zot. Ankor nou stratezi sete pour mont lo sa bann zil, fer bann profiling ek bann dimoun, be ankor parey ou konnen, restriksyon pour al lo bann zil i la. E nou premye progranm pour al lo La Digue, pour al fer profiling lo La Digue, sete La Digue premye. But nou'n bezwen anvoy zis en zofisye, nou pa'n kapab mont nou tou pour avek en tim ki nou pou kapab met keksoz ater. But parey mon'n dir, ofiramezir dan sa bann semenn ki pe vini, nou pou vwar en sanzman parmi bann dimoun ki pa pe travay. E en lot keksoz ki mon le azoute lo sa size, se ke menm si Employment Department i fer en gran zefor, gran zefor pour met dimoun dan lanplwa, par egzanp, Club Med, ou annan ou 230 pozisyon available pour Seselwa, me par kont, ou vwar zis 75, 70 dimoun i deside kite, ale, e fer zis de trwa zour, zot ale. E sa i met retar dan plas lezot dimoun ki ti pare pour kapab konmanse, i met en pe retar. Sa nou en sitiasyon koumsa, PS, ou'n konmanse, apre zis ou kite ale koumsa. Ki mannyer ou kapab zer sa sitiasyon koumsa? Wi, li pa fasil, se en travay pour fer avek mantalite. Senpleman, se ki nou bezwen kontinyelman edik serten group nou bann travayer, sirtou bann ki pa travay, pour pran zot responsabilite. Akoz anplwayer i depan lo labour. Napa anplwayer Sesel ki vwar li fasil pour li zis vini fer vini en gran kantite travayer etranze, akoz i bezwen pey en kantite keksoz lo sa bann travayer etranze. Me par kont, letan ou annan en kliyan ki pey li 2000, 3000 ero, i pe ekspekte en servis de ou. I pa pou enterese li si ou annan travayer, si ou napa. I pe ekspekte son servis baze lo sa larzan ki i pe peye pour li vin kot ou, pour li delivre. E prezan the challenge i avek nou workforce, eski nou pare pour nou travay? E mon krwar travay ki nou bezwen kontinyelman fer ansanm avek linyon, ansanm avek sekter prive, ki mannyer nou kapab kontinyelman enkilke dan serten group nou popilasyon sa responsabilite anver nou travay e bouze konman loportinite i la. Annou reste lo sa size mankman, en. Prezan, isi Sesel, nou konnen i annan trwa kategori travay, la, nou pe gete, trwa kategori ki dimoun i rod lanplwa, i annan skilled, semi-skilled, apre non-skilled. Dan sa trwa kategori, lekel ki mank plis? Across the board. Across the board. Across the board. Akoz avan, letan ou asize, ou gete, mon pe koz ou 15 an pase, ou pou vwar ki bokou demann pour travayer ti plito skilled workers. Sirtou bann high skill dan konstriksyon, nou pe koz ou bann trade skills, bann keksoz, mason, sarpantye, bann louvraz ki ou pa pe prodwi lokalman. E osi, dan bann departman services, par egzanp, lotelri ek restoran, ou pou rod bann service restaurant manager, food and beverage manager, e bann pos ki ou vwar ki ou bezwen pas atraver en sistenm akademik ou skoler, ouswa ganny en pe leksperyans avan ki ou kapab pran sa bann responsabilite. Me ozordi ki ou pou vwar demann pour travayer lo diferan sekter, low skill, semi-skill e highly skilled. E sa ki fer ou enkyet ki lavantaz lekonomi i bouze, i devlope. Letan lekonomi i bouze, i devlope, nou napa mekanik Sesel. Konmsi nou napa automation, kot nou bezwen robot pour fer travay. Sesel i labour intensive, nou bezwen labour pour fer keksoz marse. E vwala, kot mon pou dir ou, basically, letan ou asize ou get demann dan konstriksyon, i enkrwayab. Nou pa pe prodwi sa kantite mason avek sa sarpantye ki nou bezwen, e nou napa swa, devlopman i vini, nouvo lotel i ganny konstri, nou bezwen, nouvo lakaz i ganny fer, nou bezwen. E letan ou asize ou get dan lotel, diferan klas e kategori pos ki nou ti devret kapab fer nou menm, san bezwen bokou skill ki ou aprann on the job, nou vwar ki kontinyelman i annan demann pour travayer etranze akoz i annan pour fer avek readily available, ki reliable, ki ou kapab la pour desarz sa responsabilite. But progresyon en pei i osi anmenn son defi avek. Bokou defi. Yep. Zeneralman, ler ou get PS, savedir Sesel i annan lanplwa, i annan travay. I zis ki en matter lekel ki pa anvi travay, lekel ki anvi travay, e lekel ki pe ganny konsidere pour travay. Egzakteman. Si mon donn ou en lalis rezon akoz dimoun pa swazir louvraz, i pou tro bokou. Diferan kalite rezon, e Sesel, parey mon dir ou, i en labour intensive, i tourism, i servis, ou bezwen la, ou bezwen donn sa servis, right? Dimoun i dir ou pour dir, mon reste tro lwen. Soley i so, i pa kapab travay lo pool bar. Mon annan zanfan, mon annan enn, de zanfan, mon napa personn pour kit piti avek. Be si nou konmans annan sa bann tandans koumsa, nou bezwen. Bann leskiz initil, konmsi. Oh, wi, wi, be ou pa kapab dir, be tou sa dimoun ki annan zanfan ki pe travay. I annan dimoun ki travay round the clock. Ou get custom, ou get kot imigrasyon, kot bann dimoun i bezwen pe travay. Be pa neseserman bann dimoun napa zanfan. E mon krwar ki mannyer ou planifye ou lekor a en tre boner az, olye ki ou bouz dan en direksyon kekfwa form en fanmir a sa laz, get en kou plan lanplwa avan, met ou stab. Think ahead. Egzakteman, apre la nou bouze. So, loportinite lanplwa i la, e se menm sa ki ou vwar ki nou met lanfaz avek bann anplwayer pour zot advertise nou bann vacancies atraver Employment Department, pour nou kapab dir avek Seselwa, la i la, sa sel louvraz i annan, swazir, annou aret swazir louvraz. Sa i enn nou pli gro defi. Mon krwar en mantalite sa, non? Nou swazir louvraz, konmsi la en sitiasyon ki nou ladan, nou dan COVID, demann pour travayer i la, dan lagrikiltir, dan lapes, dan konstriksyon, dan lotelri, dan restoran, dan bar, be nou ankor pe swazir. Nou ankor pe swazir. Ou ganny bann zenn manrmay, sirtou, ki ou vwar i en pe enkyetan, in al lekol STA, ou'n fini graduate STA, i dir ou i travay 8 er, 4 er lo resepsyon. But apre 3 an ki ou'n travay dan, ou'n al lekol, ou le travay zis 8 er, 4 er, e ou pa le travay weekend tou, en, i dir ou i pa pou travay weekend tou. I ankor egziste sa, en? Yes, i ankor egziste. You'll be surprised, en? I am surprised, PS. Savedir PS, pour dimoun ki pe ekout nou la bomaten, ki pe fer lide, par egzanp, pour li rod en lanplwa, ki pa ankor al dan lanplwa, eski la bomaten i kapab desann kot zot, dir i pe vin rod en lanplwa, e eski, kekfwa i pa garanti konmela, eski i pou ganny en lanplwa? Sertennman. I annan en prosesis. Se ki fodre nou konpran ki Employment Department i pa donn dimoun en lanplwa parey nou pe donn dimoun en keksoz. So, nou asiste, nou fasilit zot transfer apre ki nou'n fini get zot profile. Si par egzanp nou vwar i annan bann vacancies, dan sa 9900 vacancies ki nou'n anrezistre, this why nou ankouraz bann anplwayer pour vin kot nou, nou match son profile avek sa job ki annan. E la nou refer li kot sa anplwayer. E si anplwayer in advertise en post avek lentansyon pour li rod en travayer etranze, toultan i pa donn nou en feedback akoz i pa fer interview sa dimoun, e akoz sa dimoun pa kalifye, nou pa pou donn li son GOP. Pa pou trouve? Pardon? Zot pa pou donn li GOP? Non, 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 pa pou donn li. So, loportinite i la, nou la, nou biro i ouver Ocean Gate House, en, nou annan en biro Ocean Gate House ki nou'n ouver spesyalman pour nou kapab asiste sa bann dimoun ki pe rod lanplwa. E baze lo zot profile, nou ankouraz zot pour zot pran bann loportinite ki annan. Kekfwa ozordi ou'n ganny train dan sa laliny, me selman napa sa pozisyon ki available. Me i annan enn ki tre pros ek sa ki ou'n aprann on the job pour ou kapab, kot ou kapab fer. Ben nou pran li pour le moman touzour. Ou konpran? Letan ou asize mon donn statistik taler, 2019, ou ti annan ou 54 000 formal employment. E 54 000 dimoun pe pey tax. Exactly. Dimoun i pey tax, i pe pey son pansyon. E prezan si nou, nou pa pe travay, nou pa pe kontribye dan lekonomi atraver taxation. E sa i pa byen. I pa byen, ou konpran? E sa i ankouraz bokou lekonomi enformel, ou konpran? Akoz dimoun i try to avoid to go through the system pour li kapab pran tou sa ki i gannyen dan en zour, met dan son pos. I pa pe kalkil sa demen, sa son dipen pour demen. Ki anmenn nou lo sa size GOP prezan, ki le fame kestyon se, dabor, avan nou al pe sa lo ba, zis koz en pe lo sa sitiasyon GOP dan Sesel. Eski i annan en malkonprenezon lafason ki nou pe konpran sa sistenm GOP? Well, mon krwar, parey mon'n dir oparavan, GOP i en prosesis ki anplwayer i gannyen anba Lalwa Lanplwa pour li kapab fer vini travayer etranze dan ka kot napa travayer Seselwa. Fodre nou, mon fer resorti ki Lartik 35 Konstitisyon Sesel i donn priyorite pour travay dan Sesel, Seselwa. Seselwa dabor. E a tou pri, Seselwa dabor. Me par kont, kot lekonomi pei in progrese e nou pa pe kapab prodwi sa kantite Seselwa avek sa bann skill ki neseser, e parfwa menm pa neseserman skill, parey mon'n dir, avek sa, the labour services itself pour kapab source out e asiste bann biznes, nou vwar ki demann pour GOP i vini. E vwala kot i annan en prosesis lontan, akoz nou ti annan nou bokou plis louvraz, mon pe koz ou 10 an pase, bokou plis louvraz avan COVID, bokou plis louvraz ki dimoun, e gouvernman ti entrodwir en sistenm an 2014 ki nou apel en quota system, ki permet bann sekter anploy travayer etranze a en serten nivo, depandan lo grander lotel e sekter ki zot ladan. E nou'n vwar ki sa in fer ki in annan en boost dan lekonomi, akoz bokou plis biznes in ganny kree dan sa domenn. Me nou ti donn zot osi sa ki nou apel en certificate of entitlement. E zot ti kapab al direkteman kot imigrasyon, zot pa ti bezwen advertise zot pos. Zot ti al direkteman kot imigrasyon, zot fer aplikasyon pour en gainful occupational permit, e la imigrasyon i assess zot aplikasyon, la zot gannyen. E ki nou'n kapab konstate lannen pase, akoz sa sitiasyon COVID, e akoz sa sitiasyon mank lanplwa kot dimoun ti pe perdi zot lanplwa travay, e akoz nou annan sa bann dimoun ki ti pe perdi zot lanplwa, ti annan dan tourism, ti annan bann landrwa, e alor nou ti met plis kontrol lo GOP. So, olye zot al kot imigrasyon, zot vin direkteman kot Minister Lanplwa avek zot lalis vacancies, e la nou fer matching. E letan nou fer matching, nou get de keksoz: lokalizasyon, lekel bann ki ti lo plan lokalizasyon, fodre fer resorti ki nou osi nou annan en plan lokalizasyon, malgre ki osi en defi akoz pa tou keksoz ki depan lo Minister Lanplwa. Nou ti annan nou apepre 327 pos ki nou ti'n earmark pour lokalize, e ladan, successfully, almost lanmwatye nou'n fini lokalize. 124. E annan ankor ki nou pe met lo lalis pour sa lannen, pour fer sir ki zot lokalize. So, i en prosesis sa GOP. E apre, akoz seksyon 18 i permet en anplwayer pour apply pour en pos, nou, nou donn sa pos, si i annan merit, e si napa merit, nou dir li non, al teste labour market, which means advertise ou pos, al kot en private employment agencies, ou rod lasistans ki ete si napa, e nou ava vini. E apre sa prosesis in fini ganny fer, la kot nou donn GOP. Me par kont, fodre nou kapab dir, sa i pran letan. Sa biznes li, i bezwen kontinyelman progrese, sirtou la dan sa sitiasyon COVID. Nou bezwen asire ki at least i annan en serten poursantaz son bann travayer ki la, ki available, ki kapab rann servis sa kliyan. Akoz letan, keksoz ki nou bezwen konpran. Si sa biznes pa pe rann en servis ki alaoter, sa kliyan i konplent. I pa konplent zis pour sa biznes li. I konplent pour pei an antye. I dir mon'n ganny en move leksperyans dan Sesel. I pa neseserman dir mon'n ganny en move leksperyans dan sa lotel li. I dir, be sa servis lotel, pour sa larzan ki mon pe peye, pa vo lapenn, lekel ki afekte? Nou tou nou ganny afekte dan sa proses. Egzakt. E PS, letan dan domenn GOP menm, kan nou pe koze, dan ki domenn ki nou vwar plis demann pe ganny fer? GOP? Wi. Dan tourism e konstriksyon. Tourism e konstriksyon. E akoz nou'n vwar ki avan konstriksyon ti en pti pe dominen, akoz tourism ti slow, ti'n redwir. Me all of a sudden, letan nou pe get nou sitiasyon, nou vwar ki tourism is picking up, demand for GOP i monte, e parey ou vwar, i annan sa de gro lotel ki'n fek fini ganny fer, e ankor i annan ki pou pe fer renovasyon ki pou vini. Demann pour lanplwa, i la, i en kantite. I annan serten size ki dimoun pa le koz lo la ditou. Ozordi, par egzanp, kot IOT. En bon pe dimoun i krwar kot IOT zis ou al gard pwason. Loportinite pour travay kot IOT i annan, be konman ou mansyonn sa mo IOT, fini per. Fini per. Pa le ale tou. Pa le ale. Ou konpran? So, ou get dan lagrikiltir, kantite demann pour bann zenn, letan mon pa le discriminate, me pour bann zenn garson kapab konmans antreprann en karyer dan lagrikiltir. Me bann fermye i fer meeting avek nou, asosyasyon i fer meeting avek nou, i pa fasil, en. I pa fasil, me nou bezwen prodwir pour konsomasyon domestik. Ou konpran? La, lotel i pick up. Sa fermye li, i bezwen prodwir sa legim, sa, olye ki nou al enporte, ki nou al depans nou foreign exchange. Nou bezwen prodwir pour sa bann lotel ki plen. I annan en bon pe, nou'n fer en pti survey. Dan top 12 hotels, big hotels dan Sesel, lamazorite zot, zot occupancy ozordi par lao 60. E nou bezwen rann servis sa bann kliyan ki dan lotel. So, nou pou bezwen, i en larealite ki pei pou bezwen kontinyelman depan lo travayer etranze. Etranze. Me ki nou kapab fer pour amelyor package ki nou pe ofer nou Seselwa? Sa en keksoz ki nou pe travay avek sekter prive, akoz mon krwar parfwa i annan tandans kot zot ofer travayer etranze bokou pli bon package ki Seselwa, e letan nou, nou dir zot pour dir, be, sa i pa korek, i pa byen, zot pa tro tonm dakor avek nou. Be la menm ler kot nou bezwen forse, anmar en pe sa GOP, ogmant sa saler sa bann travayer Seselwa, ouswa donn li en pli bon package. Akoz nou vwar i annan dimoun ki highly skilled ki'n travay Langleter dan bann top, top class hotel. Ozordi, sa package ki pe ofer sa bann dimoun, peanuts. Exactly, me bokou less, selman li i pare pour li ofer sa travayer etranze de trwa fwa plis. Be nou dir li non. So, i pou bezwen pran sa bann travayer Seselwa. So, nou pe servi en pe nou bann tools ki nou annan, pa pour neseserman blok, fodre konpran mwan byen, pa pour neseserman blok en biznes pour anpes li progrese. Me mon krwar nou devret fer bokou pli byen in terms of sa working environment ki nou pe donn travayer etranze konpare avek Seselwa. I vre ki Seselwa i annan son prop lakaz, i reste se li. I pa pou reste kekfwa dan en akomodasyon. Me selman si ou donn li loportinite pour li kapab ganny en benefis out of this, why not? Why not donn en Seselwa? Ou konpran? E i annan lotel ki fer sa tre byen. Lo Praslin, par egzanp, ki nou partner avek, i annan lotel lo Praslin ki donn loportinite Seselwa pour travay. Me parfwa, nou annan tandans pour depans plis lo travayer etranze ki menm get nou bann kondisyon Seselwa. E sa en sitiasyon ki nou pou travay lo la, nou pou adrese, egzakteman. Sirtou. I pa lo latab, sa vedir ankor lo latab. Wi, wi, non, ou pa kapab zis, keksoz ki ou bezwen konpran dan sa sitiasyon. Ou pa kapab regulate en biznes to the extent kot ou pou dir li, sa, pey sa enn, sa, pey sa enn, sa. I bezwen en legal framework ki iniversel, ki ou dir si en waitress i etranze, i bezwen ganny 10 000 roupi, i ganny 10 000 roupi. En Seselwa i ganny 10 000 roupi. Napa sa enn akoz en etranze. Standar. Yeah, yes. Waitress i waitress, en? Egzakteman. Ou konpran? E bann keksoz koumsa ki nou bezwen reget en pti pe, nou working hours osi, sekter, par sekter, ki mannyer nou kapab ankouraz bokou plis dimoun pour antre dan serten sekter kot zot vwar li difisil. I annan menm sa laspe, par egzanp, flexible employment. Kot nou annan tradisyon Sesel, kot nou travay 8 erdtan, 8 er, 4 er, tou dimoun i al se zot. E nou pe vwar progresyon pei, ki mannyer sa i vin en lenpak ankor. Akoz en dimoun i bezwen fer son fanmir, ki napa nanryen mal pour en madanm, en dimoun fer zot fanmir. But at the same time, ou bezwen realize pour dir nou bezwen prodiktivite ki alaoter konman en pei pour li kapab progrese. E nou tou nou bezwen donn nou koudmen. Nou koudmen, donn nou zefor. Travay, yes. PS, pli boner, byen boner, nou'n ganny text ki'n konmans tonbe, nou a pas lo sa bann text, en. OK. Nou dir bonzour Carole, bonzour PS, bonzour osi ki pe regard nou. Bonzour. I dir pour tou sa ki pe ekoute osi, bonzour. Kestyon pour PS i koumsa, vi ki bokou problenm pe pase dan bann lotel kot etranze pe travay malis ek Seselwa, ek bokou Seselwa pe poz zot soufrans lo rezo sosyal, ki son aksyon, ki ou aksyon anver sa bann tel aksyon? Eski zot pe ede pour ed sa bann travay, or zot pe dormi lo la pour etranze antre plis dan Sesel? PS, trwa kestyon ladan. OK, vreman senp. Kestyon i straightforward. Se ki, ki Departman Lanplwa pe fer konsernan tretman travayer etranze vizavi lokal? Ou konnen, nou Employment Department, nou la konman sa watchdog. Nou kondann okenn sitiasyon kot i annan ill treatment, malapropo par serten anplwayer. Parfwa sa bann ill treatment i pa ariv avek general manager, sa, i annan bokou pour fer avek bann line supervisors and line managers, akoz li pe protez son lentere pour li, pour ou pa kapab monte. E sa bann rezon kot nou call in the GM, nou put them to task, nou dir zot pour dir nou konnen ki pe arive dan zot landrwa travay, nou konnen pour dir nou annan issues, e nou pou pran aksyon kont sa bann travayer etranze ki anpes progresyon. En keksoz ki nou vwar li konman en defi, se nou progranm lokalizasyon. Nou annan en understudy ki nou met dan en pos, let's say, nou dir en food and beverage manager, ki nou dir nou donn ou 2 an, 3 an pour ou kapab localize sa pos. I pou fer lavi sa Seselwa difisil, to the extent ki sa Seselwa pou ale, akoz li pe protez son pos. E sa nou pa tolere, nou kondannen e nou pran aksyon neseser kont zot. Sa menm sa dimoun in dir travay malis sa. Egzakteman, i pou fer ou lavi difisil. E la menm ler kot nou ganny sa bann konplent, nou investigate, nou vwar, nou etabli, e la nou pran aksyon kont sa bann dimoun. Parfwa nou annan fleksibilite kot nou menm dir ki sa pos is revoked, ou ava promot sa Seselwa dan sa pos, akoz sa Seselwa pe travay, ou konpran? E menm nou annan, i pa zis dan sekter tourism sa, i en keksoz ki across sectors, e la ankor kot Seselwa i bezwen osi montre pour dir, ben, zot at par, we are at par avek sa travayer etranze. Akoz pli ou les li, i pou ganny sa tandans pour li abiz ou. E nou, nou travay tre pros avek sa bann owners e son bann GM, e nou met zot anba en clear, fine light pour nou dir nou pe war ki zot pe fer. E annefe, nou annan plizyer case ki nou'n anmenn an kour, nou annan case kot i annan ill treatment travayer, Seselwa konman etranze, e aksyon nou pran. But of course, mon pou dakor avek sa oter sa kestyon ki i annan ankor en pe travay pour nou fer dan sa laliny. Wi, i annan travay. Yes. En lot pti text i dir, bonzour Carol, bonzour Msye Baker. Mon problenm se lafason ki lotorite i pran desizyon. Prezan, nou napa swa, nou laliberte, e aret fer careers guidance. Pa tro en kestyon, mon krwar en statement, selman PS ou lopinyon lo la. Well, mon krwar mon konpran dan ki direksyon sa kestyon pe vini, se ke nou bezwen, nou annan en lantretyen tre pros avek Minister Ledikasyon an se moman, akoz nou santi ki nou bezwen revwar nou devlopman resours imen dan Sesel, dan limedya, en. Dan limedya, ou'n demann trwa kestyon, en kestyon taler ki dir, ou'n dir ki demann pour lanplwa i dan highly skilled, semi-skilled avek sa. Ben nou lekol i bezwen pe osi prodwi sa bann skill ki readily available, ki nou pa pe prodwi tou an maximum. Nou pa pe prodwi sa bann skills ki ou pe dir avek en dimoun, ankor dan 5, 6 an, ou pe vin en restaurant manager. I bezwen annan en succession plan ki bezwen montre ki direksyon mon pe ale apre 5 an, kote mon pou ale. Be sa i konmans kote sa? I bezwen konmans dan lekol. Ou konnen, ou bezwen tre boner dan primer kelkonk, ou bezwen konmans beef up the careers guidance. Akoz ou pa kapab ekspekte en dimoun ariv dan S4, S5, ler ki ou pou al met sa nosyon mason dan son latet, kot i pou al lager pour li ganny en plas dan SIT, for instance. Nou bezwen konmans enkilke dan nou zanfan a tre, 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 tre zenn az pour dir ki pa neseserman akoz ou napa en nivo akademik ki siperyer avek lezot, me selman ou kapab servi ou lanmen ek ou latet pour kapab met an pratik serten lezot keksoz ki pa neseserman akademik, me selman ou pou vwar ki annan prodiktivite. So, in fini reoryant li pour dir, pa akoz mon feb akademikman, me mon osi annan en loportinite egal pour mon fer en lot keksoz ki mon kapab fer avek potansyel ki mon annan. E vwala kot careers guidance is key, ki mon krwar i annan en pe travay la pour nou kapab kontinyelman reoryant nou bann zanfan, sa zenerasyon ki pe monte, ki la, la bann loportinite ki annan, ki pou annan, e la, la bann landrwa kot nou santi ou devret sa. Si ou le fer maritim, ki benefis antre dan maritim? En? Nou pe koz lo blue economy ozordi. Blue economy, pa zis an mater lapes. I an mater ki mannyer ou kapab maximize the use of nou losean ki nou annan. E ozordi, ou vwar ki nou ankor pe rod travayer etranze pour semi endistriyel. Vwar, e lontan nou bann zenn, nou pran nou pti bato, nou al debrouye, ou konpran? So. En lot pti text PS, si ou permet mwan, mon a pran sa enn ankor. Bonzour Carol. Kot lotel Mango House, vi ki ou'n nonm Mango House taler, i annan Seselwa kalifye ki annan degre, ki'n al lekol Ireland. Ozordi, speaking out to management position i rezerve pour etranze. La, i annan issues ki en madanm Italyen vin kot en guest, in vin konman guest relations, me mon pa konn nanryen akoz Itali i ti en senp waitress, akoz son msye i en chef de la cuisine dan sa lotel. Nou Seselwa, nou ganny kit ater. Ankor en tabou, i ankor en tabou sa. OK. Nou pe koz sa zafer malis menm, nou, ou konnen, mon'n tann sa konversasyon Vandredi pase, ou Zedi pase, lo sa kestyon ki'n ganny leve la. Pour mon fer resorti ki Employment Department in travay tre pros avek Mango House. Mango House. E nou ti menm egzize lekel bann pozisyon ki nou krwar lo nivo management e supervisors i ganny donnen pour Seselwa. E sa ki mon kapab garanti ou, ti annan apepre 16 pozisyon lo nivo supervisors and management ki ti ganny donnen pour Seselwa only. Now, lo sa ka spesifik, mon pa pou kapab fer gran, gran komanter lo la, mon pa anvi al konpromiz serten issues, me selman si i annan en issue regarding sa dimoun, an sa ki konsern sa, we will handle it. E annan enn la pe demann ou pas dan laboutik, alor i dir ou koumsa, dir Msye Baker, pas dan tou sa bann laboutik Endyen, Pralen sirtou, mon krwar dimoun Pralen la, en. Bann laboutik Endyen, Pralen, i a war konbyen Endyen pe travay lo GOP e konbyen Seselwa ki pe asize. E menm sa bann Endyen, zot pe fer snack, e donn egzanp, masala, chips, samousa, gato piman, et cetera, parey nou, nou fer. Kan zot pa ganny drwa fer snack, i napa GOP, zot pe kasyet anndan, ler zofisye i pase, zot kasyet anndan dan lasanm. Ou pe esey eklersi sa enn pour nou? Eski i annan oubyen napa GOP lo snacks? Well, non, non. Anefe, letan i annan keksoz ki nou konpran. Lamazorite, well, mon pou dir, preski tou sa bann laboutik Endyen ki nou annan Sesel, retail and trade i rezerve pour Seselwa. Me par kont, en bon pe sa bann boutikye, zot in fini vin Seselwa. E si zot pou fer masala avek gato piman pour zot vann dan zot laboutik, zot pou annan drwa fer akoz zot Seselwa. Me par kont, sa ki nou'n ganny fer konplent osi, ki i annan GOP holders ki pe fer serten sa bann aktivite, kot zot fer li house-made dan zot lakaz pour zot, apre zot vann avek bann lezot boutikye an deor. E sa, nou ti'n deza fini met a latansyon Departman Imigrasyon. Non, non, kot Imigrasyon. Akoz i en vyolasyon GOP. E plis ki sa ankor, i annan issue public health. Ou pa pe kapab vann en serten kalite manze avek piblik si i napa en aprouvasyon avek public health. E sa bann sitiasyon kot ankor nou bezwen annan pli bon koordinasyon ant gouvernman, bann departman gouvernman, e be selman nou bezwen notifye nou bann dimoun. En keksoz ki enportan regarding sa bann boutikye ki of Indian origin. Nou annan, mon annan en lot zistwar, akoz zot osi zot pe dir nou pour dir nou pe ser zot pour pa donn zot, Sa bann Endyen dir sa? Wi, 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 sa bann laboutik, akoz retail and trade ankor nou kontrole. E zot osi zot fer kantite konplent, i dir nou pa pe donn zot GOP pour zot travay dan laboutik. Sa en lot dimansyon sa kestyon. E pour dir ou, wi, nou annan en kontrol ase strik lo retail and trade, e mon krwar sa bann size in toultan en size top lo sa bann laboutik Endyen, e of Indian origin, I would say. But wi, la ankor, i en lot defi, kot pli ou annan laboutik ki ouver, pli ou annan plis louvraz pour Employment Department fer enforcement, e mon ava pran li lo en baz pozitiv, kot annan nesesite, nou ava met nou bann zofisye lo Praslin, e nou ava fer bann lenspeksyon. Fer bann lenspeksyon. Yeah. Mon sipoze ou ki'n text la, PS in dir la, kot si annan nesesite, i ava met son bann zofisye, sirtou lo Praslin, zot ava fer lenspeksyon, e zot ava war koman sitiasyon i ete. Apre, byensir, apre PS a donn son direktiv, son diskresyon lo la, lo sa ki'n gather parey nou dir letan zot pase. Yeah. En dernyen text ki tonbe, i dir, bonzour Carol avek Msye PS. Mon ti a kontan dapre sa ki PS pe dir, demann li si i vre oubyen si pa i vre ki 95% demann dan lanplwa i ankor dan tourizm, sekter piblik napa preski ditou vacancy, lagrikiltir bliye akoz sa sekter i napa lankourazman. Be pa nou tou ki anvi travay lotel, akoz sa ta milyon dan ledikasyon pa kapab zis pour tourizm. I annan tro bokou dekalaz. PS. Well, Sesel i en zil, en, e i antoure avek plizyer zoli zil. E sa bann zoli zil ou bezwen eksplwat li dan lavantaz Sesel. Erezman ou malerezman, bokou envestiser i deside antreprann biznes dan tourizm, get La Digue ek Praslin. Letan i pas COVID, the whole La Digue ek Praslin is on a shutdown akoz zot reveni prensipal i se tourizm. Tourizm. E savedir ki la sa kestyon i pe dir ki nou pa kapab envestir zis dan tourizm. Fodre nou kalkile pour dir dan tourizm, i annan lenfrastriktir ki ganny invest ladan, gro gro lotel, bann lenfrastriktir ki bezwen kontinyelman ganny maintain. E i vre ki nou pa devret pran nou dizef met dan en sel basket. En sel basket. E nou devret reget bann sekter ki nou apel sa bann growth sectors, kote ki nou kapab ankouraz plis. But therefore, la ankor landrwa kot nou bezwen met lanfaz lo nou careers guidance a en tre boner, tre zenn az. Akoz letan ou pe get STA, STA pe pran li apepre 300 e kek. Mon napa the exact exact figure, apepre 300 e kek marmay ki nou pe ekspekte, ki 300 e kek marmay i al dan tourism. Akoz sa i son laliny, me pa neseserman i zis tourism. I annan tourism related ki kapab vin avek pour sa. Me natir nou lekonomi is tourism related e nou bezwen prodwir dimoun. E letan sa ou'n demann mwan kestyon taler, apard konstriksyon. Konstriksyon i en keksoz ki tanporer akoz i baze lo proze. Me par kont, i annan bann dimoun ki reste pour en pe plis letan ki proze, ki akoz zot annan lezot proze. Me tourism, tourism i en biznes is there ki pou reste e ki nou pou bezwen kapab prodwir dimoun pour travay ladan. Ou konpran? So, la kot oryantasyon, pli bon oryantasyon dan domenn ledikasyon skoler pour nou revwar, e i annan en konversasyon ki deza ongoing regarding nou devlopman resours imen, pour la, short term, medium term ek long term, ki nou bezwen atak sa sitiasyon ase vitman, akoz sinon nou pou vwar demann pour GOP kontinyelman ogmante. Ogmante menm. E mon lot kestyon, bon, ki mon ti'n mete, PS, se nou pe koz en pti pe lo bann loopholes, en? Ki bann loopholes ki annan lalwa dan GOP dan lepase, ki'n annan dan lepase, ki'n fer anplwaye, nou kapab dir sa, mon pou servi sa mo abize, mon pa konnen si ou konpran ki mon pe dir la. Wi, wi. Non, ou konnen, la ankor kot ou bezwen get keksoz dan son konteks. I pa neseserman en loopholes dan lalwa li. I ki ou, letan en biznes i progrese, i grandi, loportinite anba lalwa i donn li sans pour li ganny en GOP. E sa GOP i ganny donnen baze lo en sistenm quota, which means ki nou realize pour dir ki i annan tro bokou louvraz pour dimoun ki nou annan. E prezan ki mannyer nou vwar sa ki ou apel en loopholes i antre? Kot bann biznes, parey mon'n dir, in envesti, i anvi ki son biznes i progrese. I annan biznes lo Praslin ki mon konnen, mon felisit zot, ki zot ozordi, ou vwar 90% zot workforce i Seselwa. Akoz son package i bokou pli bon, son working environment i bokou pli bon, son understanding avek son bann staff i bokou pli bon. Pli bon. People management. Egzakteman, ou konpran? I annan dimoun ki fer sa sitan byen. Lo Mahé osi, i annan bann bon, bon sa. It's ki mannyer ou donn sa pli bon package. Prezan letan anplwayer i vwar pour dir, but la nou annan en problenm reliability, i met presyon lo gouvernman. I met presyon lo gouvernman pour zot ganny plis travayer etranze. E sa sitiasyon an 2014, letan gouvernman ti pran en desizyon, ti entrodwir quota system. I ti en desizyon ki realis. Akoz nou ti vwar nou, sa nou nivo servis ti pou tonbe, but, be, nou bezwen dimoun pour kontinyelman travay. E mon krwar, i annan anplwayer ki'n pran sa loportinite pour abiz dan sistenm. Ou konpran? In abiz dan sistenm kot menm si i pa merite ganny sa kantite, annan sa kantite travayer etranze, zot forse lanmen gouvernman pour donn zot. Me selman, at least, sa ki nou kapab dir ou, se ke nou annan kontrol lo sa bann sitiasyon GOP, especially dan bann ka kot i annan bann renewals. Renewals i en keksoz ki nou egziz kantite. Si ou pa merite, ou pou bezwen kit pei ale. Me selman si ou merite, nou vwar pour dir biznes i la, then nou ava konsidere pour donn ou extension. Be i annan keksoz osi ki nou pe al konmans sanz en pti pe nou plan la. Lo kote lokalizasyon, se ke nou'n vwar ki i annan en defi avek sa lokalizasyon dan fason ki nou pe fer li la, akoz se ki pa tou keksoz ki depan lo Employment Department. Mete mon dir ou, mon annan en post restaurant manager, mon dir ou localize sa post dan 3 an. Prezan, ou, dapre lalwa, ou bezwen rod en understudy pour sa post pour 3 an. I annan sa laspe fer lavi sa travayer Seselwa difisil, i annan sa laspe kot sa Seselwa li menm i ganny lot plas travay, i kite, i ale, apre 1 an, 2 an, i ganny en better deal, i sorti, i ale, and you are back to square one. So nou pe dir la pour dir, nou pa pou zis dir nou pe al localize post supervisor avek management, nou krwar ki en progranm succession plan i bezwen met an plas dan tou lorganizasyon, kot i annan bann pozisyon ki swa low skill or semi skills, bann pozisyon ki devret kapab annan en Seselwa ki kapab pran sa pozisyon, irrespective of level, si senior, si management. E sa nou pou met lanfaz tre kler, me selman nou bezwen met annan sa ki nou apel bann lankadreman. Se ki nou bezwen kapab satisfer nou lekor, ki nou pe prodwir avek lendistri sa kalite dimoun ki nou pou, si nou dir sa pos, irrespective of position, i pour 3 an, napa renewal dan 3 an. Non, non. Ou rod fason met dimoun dan sa pos, selman ou pa pou ganny en GOP pour sa pos. Mon sipoze ou ki'n text ou regarding sa size lokalizasyon la, PX in eksplike e ou'n kapab ganny en repons pour ou kestyon. Lo sa not, PSBK, mon pou dir ou mersi bokou pour fer letan. Nou'n dyaloge depi semenn pase nou de. Mersi pour fer letan la bomaten, mon konnen zot tou bizi, lanplwa. Me selman toudmenm, i en size ki ti devret aborde akoz ti annan en pe malantandi, nou kapab dir, lo sa size GOP li menm, me selman la bomaten ou'n vini, ou'n fer kler ki bann prosedir e zot annan kontrol lo GOP. Mersi bokou, Carol. Avek plezir ki mon osi partisip dan sa progranm. Mon remersi tou bann dimoun ki'n anvoy bann kestyon e loditer ki'n ekoute. E pa ezite, si zot ankor annan kestyon, Employment Department i touzour reste relevan e pour nou kapab adres tou bann lezot kestyon. E mon sa swete ki ankor en fwa nou demann avek tou Seselwa ki pa ankor ganny en plas travay pour leve, debrouye, pran loportinite ki annan. Wi, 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 bouze, akoz nou bezwen bouze. PS, mersi. E pas en tre bonn zournen ozordi. Mersi bokou, Carol, pareyman. Mersi, ti en plezir. Sesel, sa ti nou topik konversasyon.